misa iha Tasitolu sei la iha esmola. Durante misa iha Tasitolu ne'ebé sei prezide husi Sua Santidade Papa Francisco iha loron 10 fulan Setembru tinan ne'e sei la iha esmola. Desizaun la iha esmola ne'e Kreda Katólika Timor-Leste simu orden husi Vatikanu, tanba kualkér misa ne'ebé prezide husi Papa sei la iha esmola. Ami instrusaun husi Vatikanu katak iha, tuir kostume, wainhira Amu Papa selebra iha fatin ida ou prezide Eukaristia, sei la iha esmola. Tuir dadus ne'ebé iha parókia hitu iha munisípiu Dili rejista ona sarani hamutuk 25.000, husi númeru ne'e parókia Motael rejista sarani hamutuk 7.000, no parókia sira seluk foin mak rejista iha 3.000 to'o 4.000. Ekipa kobertura, GMN.